itu apa melihat tema juga kasih bisa dari para mengalami so natulang nawajaro kasu-kasu berbagai serbalis jubai ngerti dengan apapun alami tetap do mengiluhai martanian teman-teman tuh kata anjir batu tulang do atur nagari rumah tangga berbahagia tujuan nariong di sini serohani i pada dari ngamiro mana semua dia tulang do tulang nah buhabe tangan dari nani do amuna sonok penambah dua dan sudah puluh ada sesuatu jadi badia dan sudah tuh si bernabe kasus dia bang uli marohamu do nabe sarohani lao sarohana otak jadi ngahuin naik kio dengan pengawasan baik rumah atau bodoh sampai iya daw marihan ko ng sopa-sopahan dari ulunan.
masikati marhite di zaman ita ngamuna asa gabi mana udah muna sinur na pinamuna oras mahamu dia ka paradaran mangawa nang dia ka partiga-tiga mangawa sa yang corona jadi saya pamatu tu suruh serona magonta kasarang ya mu katenang gabe magabe sirok na tua tinawa tio pinapawana redam yang digonta tio separuh gabe sama sana Bodong bilang nama Nasirawan nung hari sok kami hobat tulanjutan ni atarata ahanggi muna opanan opusita opa opusimulana dohot opusa orang rap dohot corona imasiana nama muka marbawasari pema anak dohot poromain kianani itu mereka rohame di song perjolo hata nauni dohot pasu-pasu pada haton nami majo tuang kiku dohot luang iboro angge opusian doli dapat tua mahuangge oma perjolo udah alamat tahun ima na pangoli anak siwa tua baru tahun di tongah-tongah asanggiat nagabes nagawe si siopaju tong nagawe si prasroha mau di hamuna sa lugna keluarga besar di rasoni ma di anak ngami do perumahan jala takas nakani rumah do kami hamu tinang do to anak kasihan tugas joron tu hatta nalau mangarap pamasu-masu per bugaso saya yang gato di hatan itu hatta nakani macak kuma perbaruan muna macak kuma perperjobuna ditabani kami yang ngami dihahangi muna doh di babak muna siang dia mato tibu maranak marboru tuak kari mengutong dia menerokon ni si dua-dua na perjoloi asabit tang matong narumiris tumpun na sumorok di dodok di perbutua tuari na mengutong di ho anak ngami doh perumahan tubuh honong muna matong anak riris poru retorok aku pun nama hubut sawah badua asa aduh halukas dogutung ni lobo tadi bahasa tadi tulubu di gordo pepek mahamu naum matua hut patugu-tugu kahopu sangat suru sangat tuwaktea sangat mahamu horas jala tekas semua gabi-gabian jadi sosok ni mana tak katuh beri kami di gabi asa bedamang di hami kudang muda nak pada muda mang tu kodak sope gabi mulai tu bisa pehita nalau pasahaton sinas dirohopta tu anak doho perungain balas maroh awal di badan nas maroh itu dimuna mama kodang liat doho kodang permemet
iya susah dia be las marohani badan las marohani toti asa sisi gopa golak pengarahna oh tik susah dia be sidas rohanami no kasatami itu hamuna las marohani badan muna butima aku lihat mari buat itu setikjon jobar judu muna mari sok habis hu namar natap am do takaina lumo di bahasa furian putih amang di bawah setikjon di judu muna takas nong binoto di mana majalo pasu-pasu perbagason sertibata marhiti na kasona jala tutungro di bawah setikjon di nama las meroha hita lumobi hamu amang para mesuhuto malas meroha hita atap bagi hamu ripi dari nang hami pinatungon sa luhuna tutungro hami malas meroha di bawah setikjon di mana di nama majalo pasu-pasu pertama sa buhut Ina makar adat nagok na pinukan ni putay. Jadi pertanyaan mahami itu di bata asal tutungang giat ripi nagari jolma si hutunotong jolma si juru keluarga na berbahagia tabani sa ripi. Jadi tandang itu di bata asal tutong di bawah setikyon tu bananak tu bopor tu akatikin nilo. Jadi bawah setikyon amang masuk dia penon harunami lau mata fotokan na tangna tulis na mula tukulit nami be dan menihuri dala tutong di bawah setikyon nasi sada hata rohami sada pangiduan ang dia unsi to katikin ng ro bertabba na uli bertabba las meroha di hamuna lumobi jaman arnita sumirang ina tulas rohat di bawah setikyon di las meroha ton tabang gugu bertaniak dari bata asal bertabat-tabat sinas meroha dihamuna tukatu kiniro asa totok sersoraku masuhatan ni pama asa bitang menalaru risto kuno sumoro tukatu kiniro tubuh mari hamuna anak ris lompor letro batu tu ada lukan mena tu di loku pengen saur madu hamuna peri-peri anak hut batu tu usaha solu usaha macam sahat hata nauli hata dadingkan tu hamuna asama hamuna luna beras asa si ajurun na bula si ajurun na bula topa bana boleh nas baru tu dak sabab penggabian lihat perhawasan lima songon si pasatunan si asmerohanan pamang bernama suhu lumubi itu pengantin baru semua dia pengen pasatunan alas marah di badan mesida alas marah di pertemuan mesida bahan mamang kontak mau
rohan terus juga. Jadi opo mang, baima asa tunawe mek kiyo na matukan hatan. Baima kontrak sibu we. Hula-hula hita hula-hula ikion pas hatam itu hamuna asa isi hita pak dulu matok hata betima dari majalah horas raja di dalam tubuh langsung lima di hita selalu nahor hula-hula ala di pasahat pulang sejalur titi maraku sadama hita pasahaton hata nauli raja di pamurota pinasama kamu dihami tinggi ya hula-hula muna mulai siang gitar sahat tahun di nama calo pasu-pasu persaretium matutu dari nami sanggit matutu di pasu-pasu Tuhan ope dihamu para musik nami Dari baik kamu majo kodang mula-mula asa bermula dulu kita mulai dari kan untuk kamu Raja Nami. Nah, tukul tama somba Raja Nami. Kon waktu rohamuna terlubungi mata dumuna. Hidok na dua-dua. Ulang si butok-butok, otik si berhitot di. Tuh, otik susah dia Raja Nami. Somba ni rumah gitu Rajai. Panas rohamuna atar putih Raja Nami. Untuk hidup Nami. Baik damang majo kondak sobai.
tu nama anak nama lo hamuna disuruh hamu hami manotto Uhut matutu pardongan hebe ope tikina di pasatamu tu hami inai marmeme bere nami hami mono tumpe amang guru nami lo doh lain hami nahu hami naksudi mahamu ate tulak Raja Nami kabe. jadi melihat matutu bere nami hami tutu mereka umma gua dan mau buat sih
tinahun na multio bina tupan watan dan hauma godak si kio las padu matu hasahatan nai. Namin asa huto kami jo hudo bulan nami pada mang majo naho partusi
tamu. Alani ilas ni rohanami di buat kami nuna kami perbuepin. Oh, ada pancok di buat kami orang baru tunggu tulas. Situ tu rohanami di pasar kami. Di pasar kami tu aku perbuepin. Firma poki bahon bal pasamuan. Firma tu di mula lucu-lucu kapang omongan. Tutu Raja Nami. Semua ni madi hamu tulang nami. Mana hula-hula nami. Berutu pada sama seorang penwibir tulang hula-hula berutu si jalo batulang isong di bawah kami do penwibir las maro hamuna las maragi guna semua lima bahasa kami Tuhan di bawah mang ramon hita Tutu Raja Nami. Tuhanmu hindi ba saya terpengaruh? Mau lihat makjulu terlumau ubi bamuse na diwak kamu kerajaan nami perbuebir nunga tunglas bebaran nami nunga tung masailas berok todi nami di hata di perbuebir tapok matong raja nami songon anak kondina tuju na perjoli asapir makoki bahul matong patalong bir matong di nami luju mana tapok tatat sama Matitu. Jangan gue dohot bawa nami amal tabah kami con tu panok toron maraja nami.
yang